Hola, mi nombre es Rafael Parra, soy estudiante de kinesiología y hoy vengo a demostrar la técnica de auscultación. Para esta técnica se deben tener en consideración los siguientes pasos. Es una técnica la cual va a comparar ruidos normales con ruidos anormales o adventicios, los cuales pueden ser indicadores de una patología adyacente. El siguiente punto a recordar es que es una evaluación comparativa, la cual debemos evaluar los dos hemitórax para luego realizar una comparación de estos ruidos. El siguiente paso a recordar es que cada auscultación se debe realizar durante 2 ciclos respiratorios en el punto a auscultar. Esto quiere decir que deben ser 2 inspiraciones y 2 expiraciones de manera continua. Y el usuario debe respirar por la boca. Y como cuarto punto, nuestro usuario deberá estar en una posición cómoda, ya sea en bípedo, en sedento o de supino estricto. En este caso, ocuparemos la posición en sedente. Por la parte anterior, auscultaremos la zona de la tráquea para escuchar el ruido traqueal. Ahora auscultaremos la zona supraclavicular para auscultar los ápices, los cuales pertenecen al lóbulo superior. Ahora seguiremos por la zona intratorácica, la cual seguiremos auscultando nuestro lóbulo superior. Ahora bajaremos a la zona media, en la cual en nuestro lado derecho auscultaremos nuestro lóbulo medio. Y en nuestra parte izquierda seguirá siendo nuestro lóbulo superior, ya que hay que recordar que de nuestra parte derecha hay 3 lóbulos y de nuestra parte izquierda 2 lóbulos. Ahora pasaré a auscultar el lóbulo inferior de mi lado derecho y el lóbulo inferior de mi lado izquierdo. Ahora evaluaremos nuestra zona lateral de nuestro hemitórax izquierdo, el cual auscultaremos en nuestra zona axilar, el lóbulo superior, y siguiendo nuestra línea axilar hacia inferior y hacia posterior, auscultaremos nuestro lóbulo inferior. Zona lateral de nuestro hemitórax derecho, evaluaremos en nuestra zona axilar el lóbulo superior, siguiendo la línea axilar en forma inferior y hacia posterior, evaluaremos nuestro lóbulo inferior, y desde nuestra línea axilar en la zona inferior y anterior evaluaremos nuestro lóbulo medio. Ahora en nuestra zona posterior, de forma supraescapular, evaluaremos nuestros lóbulos superiores, en nuestra zona media evaluaremos nuestros lóbulos inferiores, y hacia inferior seguiremos evaluando nuestros lóbulos inferiores de cada lado.